Por fin encontré un cautín inalámbrico bien pasado de lanza. Mírame cómo hago el ridículo soldando, sintiéndome un profesional. Echen un vistazo a este diseño. Honestamente, la calidad es excelente. Se siente realmente sólido. Rápidamente encontré el botón de encendido y el de la función para cambiar entre Celsius y Fahrenheit. Por fin sin cables y sin tornillos para cambiar las puntas. Lo único que tuve que hacer para utilizarlo es mantener presionado el botón de encendido durante 3 segundos y colocar la puntilla en su posición. Esta opción de ajustar la temperatura es otro nivel. Me ayudó mucho para no excederme con el calor en algunos componentes. El modo de hibernación automática es otro nivel. Tremenda base, es muy práctica, tengo todo a la mano y rápido. ¿Te gustaría tener uno? Revisa la descripción de mi perfil.